Phung kaham guys, jotono no taisa haino hai ani kwtal video o, hinkhe ang tabuk hinkhe bareo sokphaijak eko muitukung kholnani bagwi sok. Tabuk hinkhe bareo sokphaijak bareo. Tabuk bareo sokphaijak bareo. Sokphaijak o yang o ani ma tongo, bobo bareo kam khai tongo sakha. Hinkhe tabuk ang muitukung rok kholnai phungni bagwi tini hinkhe chwng phungo muikwthwng tamo sanai sobji, sobji dalo sanai dalo. Hinkhe abo norokno ang kholma rok phunugo, phunugano hinkhe ani video no jodi norok chajak kha hwnkhe ba subscribe khai, like khai, share khai rwdi, hinkhe video no naiwi simi ta thangdi ta. Pura kwlwi kwlwi dalo eko nahadi ang tabuk hinkhe khol tongo. Mono waisa ban thas khe songnani bagwi poriskar khe. मेरे new vlog में और मेरे YouTube all family को मैं स्वागत करता हूँ और क्योंकि मैं आज आ गया बारी में वो सब्जी ढूंढने के लिए। तो गाइस, आप लोग देखते रहना और मेरा चैनल को थोड़ा सा सपोर्ट करो दिल से, और मैं भी आप लोगों को दिल से स्वागत करता हूँ गाइस। To hwnkhe tini hwnkhe naitongni norokno ang phunuk mang phunuk mang boro sobaikha, teisa haino hai bareo sokphaijak hwnkhe kok hai se norok hinwi manano tamogwi daily no sobji rok bari o rogo simi no vlog khai tongo atiya guys. Ang je jaga o tongo mono tongma khainai hwnkhe tabuk kisa kamni busy tongmani bagwi kwbangma jaga mane kubuni jaga rogo thangwi video rok khaimaya wng tongkha ta hwnkhe amoni bagwi tabuk kisa tamo sanai jora rok manya ni bagwi abo hai wng tongkha ta hwnkhe tabuk ang tophano ang nogono tong tongwi video khaima tongra kho kom jaga thangnani time maya wng tongkha. Naidi ang pura balti thaio sobji kholina khai kho pura muikwthwng. Finally ang dalo no sunani bagwi sokphaijak eko. Tabuk ang dalo suwina gana dalo hwnkhe. Chini yango to tabuk current rok bo thangjak, twi ni kisa crisis wng thangnai tamni bagwi hwnkhe agini hai kuwa rok bo kwrwi, hwnkhe tabuk pura miya watwi phaima bai no current ses. Mono hino ADC area में थोड़ा सा बारिश आने के बाद ही पूरा बिजली बंद हो जाता है। Mani kok chini oro no nangwi tongo. Kisa watwi phaima bai se current kwrwi kha. Tamo khainai ba kopal hamya. Ni tabuk naitoni ang dalo no kisa suina grana jengmani wngkha to norok naitoni. Mo hwnkhe fresh dalo phungai siri siri ni muitukung. To tabuk hwnkhe ang dalo sunai dalo naitoni guys. Tabuk dalo simi tongo ta eko. Pura fresh sal tal kwrwi mo sanani khe ekdom thik. Poriskar khe suina gana, poriskar khe. Poriskar khe suinaya hwnkhe ruk manjago ruk. Bemar hamya manjak hwnkhe ses. Amoni bagwino kaham khe poriskar khe suna nango, chama manwi no. देखो गाइस, ये पूरा अच्छा करके धुलाई कर लिया। Tabuk hwnkhe ang eko aswk kwbangma muitukung helebwi tongo. Dalo busu bangkha naidi. Aswk kwbangma. Mono tabuk ses na bole rwsinai ta. Oro pas prokar dalo to pas prokar mix. Tini khe mix mui. Mix dalo baja. Tini khai norok nai tongdi, norok bo dadi khai phat phat lep manai. Hai khe rwsi ta. Mokla bujui speed khai ani actually ses. 2 minute on ses. To guys, tabuk ang bari o taisa kam khainani bagwi sok paijak sabka dibor kiring kiring. Jodi ano chajak kha hwnkhe like kaisa, share kaisa, subscribe kaisa khaiya kono.